こちらが那智の滝です。落差133メートルを誇る滝となっております。滝壺の深さが10メートルございます。この滝なんですが、神武天皇が神武統制の折に海から上陸された時にこの那智の滝を発見されて、それをご神体として崇めたのが始まりというふうにされております。現在あります那智大社は、今から約1700年ほど前にこの地から遷座されたお社とされております。Nachi waterfall is the first one of 48 waterfalls in Nachi. There are 47 other waterfalls behind the mountain. The mountain itself is considered as a sanctuary. Thus, general public are not allowed to enter. If you want a longer life, just try to sip this water. 那智の滝と同じ水で非常に強い霊力を含んでおる水とされております。でこの水を飲むと長生きできるとされております。この杯を使って飲んでいただくことできますので、100円をお納めいただいて、飲んでいただいて、後で飲んだ後これをお持ち帰りください。It will purify your body for sure. There is a sacred straw festoon on the top of the waterfall. It is replaced to the new one twice a year. Once at Nachi Ugi's festival on the 14th of July. Another on December 27th, just before a New Year's Day. The sacred straw festoon is tied up to the trees on both sides. When a typhoon hit Kii Peninsula in 2011, the flooded water pushed away the sacred straw festoon.